Nagaland te Easter Sunday din pra shuru kuri kena dangor hawa pani mara karan bishi transmission lines khan bia hoi kena power supply effect hoise. Sources hisab, jor ba hawa mara karan 50% transmission lines khan toh bia kuri dise aro bishi feeders khan toh temporary shutdown hoi kena thakise. Power department laga officers aro staff khan pra power supply toh rectify kuri kena restore kuribole pura koshish kuri ase koi kena janaise. Nagaland State Disaster Management Authority, Home Department ba IMD, Regional Office Guwahati logote mili kena state te aha din nimite weather updates issue kurise. Commissioner and Secretary Lochalle V Ya pra janaise ki state te April 16 tak lightning, hailstorm, thunderstorm aro 30 to 40 kilometer per hour laga speed te jor ba hawa maribole hoshiari dise. Peren, Dimapur, Kohima, Phek, Wokha, Zunheboto, Kiphire, Mokokchung, Shamator, Tseminyu aro Tuensang districts laga sunsan jaga khan te jor ba hawa pani ahibo nishina ase koi kena janaise. NSDMA pra koise ki mausam bia samai visibility komti hoi kena traffic congestion hobo pare aro rasta te water logging aro ghas khan giri kena traffic te diktar dibo nishina ase koi kena janaise. Kacha ghor, huts aro vulnerable structures khan bi bia kuri dibole chances ase koi kena janaise. NSDMA pra janta khan sob ke traffic advisories manibole aro vulnerable structure osor te najabole binti kurise. Etu khan hoi kena mausam bia hua samai janta khan ke bahar najabole advice dise, khas kuri kena kheti kam, fishing aro general safar nakuribole janaise. Thunderstorms aro lightning aha samai ghor bhitor te suraksha lobole hoshiari dise. NSDMA pra janta khan ke utility lines aro electricity conduct kura saman khan osor te najabole koise aro lightning mara samai mobile phones najalabole janaise. NSDMA pra janta khan sob ke alert thakibole aro sob district disaster management authorities aro alag line departments khan ke alert thakibole binti kurise.